Тааттатааҕы хартыына галереята Сатабыл оҕо айымньытын дьиэтигэр иһинэн үлэлиир Өҥ-дьүһүн алыптаах эйгэтэ диэн уруһуй куруһуогун оҕолорун уонна үһүс көлүөнэ аҕам саастаах далбар хотуттарыгар айар быыстапкалара турда. Сиһилии кэлэр сюжетка. Сатабыл оҕо айымньытын дьиэтин педагога Людмила Павлова салайар куруһуогар биэһэнчэ оҕо уонна уонтан тахса аҕам саастаах далбар хотуттар дьарыктаналлар. Оҕо бэйэтэ баҕаран туран сөбүлээн утумнаахтык дьарыктанара бу Людмила Прокопьевна ситиһиитэ буолар. Кини киэҥ холку майгыта уонна араас ньыманы туттан дьарыктыыра биһирэнэр эбит. Араас метод баар, холобур хатаан уруһуйдаабат оҕолорго киһи хайдах подход булан, хайдах техниканы уруһуйдатан туһанарга ол оннугунан уруһуйдаттахха оҕо хараҕа маннык хайдара ис-иһиттэн үөрэн, сырдаан кэлэрин көрөн киһи олус үөрэр. Оҕоттон кыра эрдэҕиттэн били айылҕаттан бэйэтэ уруһуйдуурун олус сөбүлүүр буолар дии. Ити мээнэҕэ буотаҕа буолуо, тоҕо диэтэргин ити сайдар кэмигэр кини уруһуйдуон, хайыан баҕара баҕар санаата ис-иһиттэн бэйэтэ баар буолар. Ону били сөпкө туһанаҥҥын үлэҕэр били үөрэххэ кинилэр туһаннахтарына оҕо хайдыыта түргэнник тэтимнээхтик барар. Холобур, хаҥа олоро үөрэммит оҕо били харандааһы, ручканы туттаран, били телефон туттарыах кэриэтин оннук ручканы, харандааһы туттаран били аттыгар олорон кэпсии-кэпсии уруһуйдаан көрдөрдөх оҕо түргэнник тылланар дии. Холобур, бу биһи уруһуйга үөрэтиибит били аныгы аһары телефоҥҥа ылларбыт оҕо элбэх баай буолааччы. Ону кружокка холобур кэллэхтэринэ, кинилэр телефонтан аралдьыйаллар. Уонна арый интэриэстэрэ кэҥээн биэрэр буолаа дии. Атын өттүнэн уруһуйа талылыннаҕына оҕо уже халхыы хайдыан баҕарар. Тааттатааҕы лицей иккис кылааһын үөрэнээччитэ Нарыйаана Харайданова элбэх куруһуокка дьарыктанар. Уруһуйун куруһуогар сөбүлээн сылдьар эбит. Бастакы занятиетыгар сылдьан баран наһаа сөбүлээбитэ. Кэлэн баран кэпсиир наһаа киэҥ холку, киһи быһыытынан оҕоҕо киниэхэ буллаҕа дии тиийимтиэ баҕайытык быһаарар мин сылдьыахпын баҕарабын диэн үөрэн-көтөн кэлбитэ. Кыыһым булан наһаа элбэх куруһуокка сылдьар. Ол иһин була нэдиэлэҕэ биирдэ биһи Людмила Прокопьевна биһиэхэ утары баран четверг атын оҕолору кытары сылдьар. Наһаа сөбүлүүр. Кэллэ да Людмила Прокопьевна холобура задание ыыттаҕына олох тугун да быраҕан туран уруһуйдуур. Уруһуйдуурун наһаа сөбүлүүр һэ. Олорон эрэ ол холобура уруһуйун бастакы уочарат оҥорор диэбит курдук. Сандаара сибэкки киэн куйаар уонна күн күүрэрин уруһуйдаабыт баабыры, уонна өссө оҕолор оонньуулларын уонна аанньаны. Саамай табыллыбыт үчүгэй уруһуйум ити киэн куйаар. Бу куруһуокка оскуолаҕа киириэҕиттэн дьарыктанар Айаал Сиэнкин элбэх үлэтэ быыстапкаҕа турбут. Кыра эрдэхпиттэн уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн диэн санаатын үллэһиннэ. Мин бу куруһуокка үс сыл дьарыктанным. Таба уруһуйдаабытым уонна ынах, тииҥ уонна свеча, табалаах айылҕа уонна тииҥ эриэхэ сии олорор. Бу. Бу, бу. Ити ханнык кыраасканан уруһуйдуугунуй? Гуашь. Оҕолор үлэлэрин сэргэ тута харахха быраҕыллар сиппит-хоппут үлэлэр көстөллөр. Бу аҕам саастаах далбар хотуттар уруһуйдара буолаллар. Биһи буоллааны быйыл холустаҕа акриловай красканан үлэлээтибит. Урук буоллаҕына кумааҕыга наар уруһуйдуур этибит. Кылаайы манна сылдьаммыт, дьарыкка сылдьаммыт эбиллэн иһэбит. Хаҥатта хаҥаны үөрэнэбит, сырдыкка кэрэҕэ тардыһабыт, онно дьарыктаах буолар, онно бу уруһуй куруһугар сылдьар оһуобу наһаа үчүгэй. Бу курдук эдэрдиин, эмэнниин, кэрэни кэрэхсээн, үтүөнү сырдыгы эрэ түстээн оҥорбут уруһуйдарын харахпытынан хайҕыы, сүрэхпитинэн манньыйа көрдүбүт. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Малдьыастар, наһаа үчүгэй, көрүөхтэн кэрэ, биһиэхэ эдэр көрөммүт наһаа үөрдүбүт, дьэ, Глана? Оннук.